Ada apa nih, Bang? Selanang selondong berisik-berisik lewat sini kampung, abang kagak pada permisi. Apa abang kagak tahu nih pagi ini hari lagi ada hajatan? Bang juragan saya bilang gede-gede si bambu betung. Tumbuh menyundul bersilang-silangan. Ini ada apa abang pada kumpul-kumpul? Bawa barang beserta rombongan. Di pagi ini hari saya pengen tahu dari mana mau kemana. Bawa rombongan ini banyak. Buset, ini orang soalnya nyaring amat. Udah kayak dengan air lagi kering. Gua habis nyarap jangkrik. Bang, sebelumnya saya mohon maaf kalau kedatangan saya sama Bang Rion beserta orang tuanya, sama rombongannya kurang enakin di hati abang saudara semuanya. Sebelum saya ucapin, Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, tadi kalau kata abang tubuh menyundulnya bersilang-silangan potong batang barang-barang kudu abang raut-rautin. Ini hari Bang Rion datang kemari ada kata abang Bang Rion datang kemari ada maksud dan tujuan. Udah pada tutup ada niat yang mau disampaikan. Oh, jadi ada niat yang mau abang sampein. Begitu adanya. Bang, kalau emang potong sebatang kudu saya raut-rautin. Pentil jambu pelurunya buat si pelotokan. Kalau Bang Rion datang kemari lantaran ada yang mau disampein, saya kepengen tahu, Bang, kira-kira urusan apaan. Waduh. Jadi abang belum tahu nih. Saya belum tahu. Belum tahu. Belum tahu. Bang Rion datang kemari urusannya apa? Abang belum tahu. Saya belum tahu apa abang sama Bang Rion mau mungutin botol aqua di mari. Suruh mengutin ulas aku. Barangan lu, Bang, kalau ngomong juragan gua, Bang. Lah, kayak tukang Bang, sekarang gua mau tanya, lu orang sini apa orang suruhan? Bos, Masa lu kagak tahu di pagi juragan gua mau datang sama rombongan? Lah Bang, gua mau orang dikenal. Oh iya, oh artis. Artis. Iya, siapa lu? Sering nongol di TV saya.